Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini bunting 12 bulan, ya orang mau brojol-brojol. Aduh, mana tuh si bapaknya? Ini bapak bocah di PHK. Ya Allah, tong, lu kuat apa tong? Aduh, entong apa? No, ini nggak tahu dah gua mah dah. Gua mah yang penting anak gua mah sehat deh dah gua mah dah. Mau brojol kapan ini orang mau brojol-brojol? Ya ilah deh. Assalamualaikum. Salam. Dari mana lu, Tong? Habis ngaritnya. Narik. Iya. Dari dulu beranak itu udah 12 bulan. Itu dia nya, kita udah pusing aja ini. Mana lu bawa? Ini kan lahirannya bukan orang lagi nya. Nggak tahu udah tuh. Kebo. Iya bisa jadi nya. Ya 12 bulan. Allah, gua heran banget lu ya. Bini lu bunting lu nggak apa-apain. Iya nya. Lu bawa kemana kek? Kita ngeliatin Juminten dulu ya Ya nya. udah liatin gini. Sialan bini lu lah udah 12 bulan lu beranak-beranak. Juminten, bikinin abang kopi ya. Sampai hebatnya habis ngarit. Dasar laki orang-orang kerjaannya orang lagi hamil kayak begini, bunting begini 12 bulan lu enak bener lu ya. Minta kopi datang pulang lu ya, boro-boro lu ngasih gua duit buat belanja. Dasar lu laki lu. Sayang lu laki gua lu, kalau bukan laki gua empetin lu, gua masukin ke perut gua lu. Bikin gue emosi lu dasar lu. Ntar gua bikinin, no ada air tajin lu mau nggak no air tajin no. Eh deh nih, kepala gua puyeng banget punya bini, udah 12 bulan bunting, udah kerjanya mulus-mulus doang. Itu hamil orang apa hamil kebo ya sampai 12 bulan. Pusing banget kepala gua dah. Juminten sini lu. Gak usah usah perut lu. Udah 12 bulan belum juga beranak. Sakit banget ini. Iya, laki lu busuk udah gua coba gua pegang-pegang laki lu perempuan ini. Ya Allah, Usap-usap. tahu ini. Ya bener beranaknya lancar Ya ah. Allah, Ma. Lu panggil dukun dah. Ya Allah, Panggil dukun 12 bulan belum juga beranak ini. Panggilin apanya? Ya, entar dah, Sakit panggil banget dah. ininya, ya Allah, Ma. Dukunnya di mana dukunnya ya? Oh, mau ora Laki lu suruh aja. Eh, dia nono laki lu lagi ngejudok baik di belakang. Ah, bujuk dulu, udah laki gitu amat ya, Ya kagak tanggung Allah, jawab. orang ada kerjaannya. Ya, aduh, sialan banget ini. Aduh, apa tiga ini anaknya nih? Ya Allah, udah, Gede Ma. banget ini. Saya mau dua, kayak mau tiga, yang penting mau Penting selamat. keluar ya. Penting keluar. Iya dah. Bapaknya mau ah bodo amat ya, Iya, bapaknya biar dia namanya. lama-lama cakep banget itu. Ya Allah, Laki apa perempuan ini anaknya? Ya Allah, ini Ya. mah setengah Ya, gua doain kalinya. lah, gua doain dah. Ya, nih, panggilin dukun sudah laki lu. Ya, iya, panggilin, Mak. Iya, panggilin. Ah, panggilin nya, aduh, Ah, sakit panggil dah. banget nya, aduh, Mak. Ya, yang udah kayak mau brojol Iya, ini ya. Ah. Udah berasa apa nih nih? Ya ilah nih udah aduh, aduh udah Ya udah Allah. lembes ini kayaknya nya. Ya, tubannya tuh keluar. Ah, iya lah, ya. Ini tuh beranak sini. Ini panggil apanya? Ya, panggil dukunnya belum juga masuk. Sakit banget ini. Siapa? Gua jadi sedih. Alunya. Alunya. Ucup. Ucup. Ucap. Ya ilah lu budak banget dah gua panggilin. Yang ini berisik banget, ada apa Ini sih? anterin gua ke dukun yuk. Ini Dukunnya aja suruh kesini ya. Jangan lu panggilin biar dia sono dah. Ya udah, nih gua cariin dulu. Udah, lu Langsung anteng cepet anteng ya. aja. Udah sakit banget ini perut gue, Cup. Ya Allah, Cup. Lu Tuban, tega tuban, bener, tuban. Cup. Ya ilah, lu nggak tega banget 12 bulan gue ini. Lu mau maunya bikin doang. Lu mah tiap malam gue disuntikin mulu sama lu, Cup. Cup, dasar lu laki. Dasar emang gue mah. Kau punya laki lu lagi. Assalamualaikum, nya, nih nya, dokter beranak buat Juminten. Mana sih yang mau beranak? Kucing kali ya? Aduh, Bang. Tarik napas, dulu, udah ada dukun beranaknya itu, tarik napas. Udah ini. Tarik napas dulu. Bang, sakit Udah banget, berobotin Bang. aja, apa berobotin Ya udah. boro-boro mau diberobotin susah Tarik napas bener, dulu, Bang. satu. Ya Allah, Bang. Ayo, sabar dulu. Bang, ih, lu mah, Bang. Udah, udah, dikit lagi keluar dah. Kemana udah mau keluar itu bayinya? Ya, ya, susah bener ininya. Udah mau Ya udah sabar ya, sabar udah mau keluar, namanya udah mau keluar itu. Rambutnya, Tarik napas dulu, tarik napas. Rambutnya udah Ini orang gede banget kayaknya ini. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. 12 bulan abang, gua beranak ini. Ya Allah bang, orang mau keluar keluar. Ya Ya udah sabar dulu ya. Anaknya nggak juga nangis itu, udah mau keluar anaknya itu. Tarik napas dulu. Ya. Ya orang tarik pas yang mati. Tarik napas. Wah, lihat deh kok bentukannya begitu sih. Ya itu hasil lu. Bang. Ya Allah, Bang. Anak gua itu. Ya Allah, Bang, itu anak 12 bulan itu, Bang. Astagfirullahaladzim, gua juga kaget, Bang. Itu mendingan anak gua lo keluarin, Bang. Ada di dalam perut gua, Bang. Ada itu, Bang. Saksikan, tonton di YouTube Cingute dengan like, share, dan subscribe. Wahai, mantap bro. Jangan lupa ya, di subscribe ya, di like, sama di komen tuh ya YouTube-nya Cingute ya. Oke, bye. Dah, lo sini Nuk. Ya, aku bikin pakai ini. Jaga. Nah. Oke. Nah, itu sama. Apa? Satu. Saksikan tekan YouTube Cingute. Tekan dengan like, share, dan subscribe. Wah.